Lalalok KYKL gi Lanmi Sanglok Miyam gi Yawal Lanmi MYL gi Private Moirangtam Nanau Atopaming Ngambana Mamaleba ki damak thawai na pontha pi kibada party asina awaba phongdarakli party asi publicity amasung research secretary AI Fabana Thadarakpa Cherul Aman Hai Manipur amasung Manma gi ngamkai padingda India gi Lanmi amasung KNF B gi Apunba Tengol Amaga Kanglei Yawalup Singh gi Tengol Amaga sokna kiba Lanfamda Yeknabana Kaplakpa Sniper Maruna Panbadagi Mahak thawai na pontha pi kibani Laikidraba Patho Private Moirangtem Nanau Chorachandpur District Ki Tuibung Diki Laikidraba M Mani Amsung M Loidang Anigi Maja Mangagi Manunda Mahakna Atombani Pungjai English Ngani Kunundoi gi Me Ohunda Jingpu ki Narco Terrorist Singna Miyoy Kaya gi Mayum Makai Mai Thadok-tuna Tanthorakhiba Miyoy Lising Kaya adugi manunda Mahak so omani Thodok aduna maram oiraga Mahakki Loinabi Khongjai Ningol aduga Mahak kasu Minungsi Yaudna Khaidok Nahanki Indiana Mitei Furuk Marufangna Muthatna Bahona Rakliba Thung Ase Moirangtam Nanauna Yaninkide Pumna Makasina Maram Uraga Nanauna Masagi Mafuruk ki Ekai Kumnaba Amade Napal Adu Ngak Nabagidamak Yawal Iho Asida Kongdanaba Warip Lokibane Private Nanau Kumja English Singani Kun Marigi November Thada Party Asida Yawratuna Kumja English Singani Kun Mangagi Anisuba Batch ki Training Fangki Yawal Lanmi Ama Oibada Tangai Fadana Changba Mahai Masen Amadi Taksi Khasina Chingba Singh Tamshilaba Matung Chehi Asigi March Haurakpadagi Mapung Paba Miyamgi Yawal Lanmi Ama Oina Yawal ki Thogai Pangba Huki Mahak Mitei ki Nat Amadi Saktam Yokatuna Thamna Ba Hotnabada Achoba Thodang Loriba Imung Amadagi Haurakhiba Culture Tauraba Miyoy Amani Mahak Mapukning Chetba Ingtapa Taksi Khasi Fazaba Haiba Inba Akangkanba Apen Penda Kaya Wakat Kandaba Amadi Thauna Leiba Yawalani Amani Mahakna Supnagi Tha Taruk Rom Masida Mamal Naidraba Yawalgi Thogai Kaya Panglamki Patho Asina Laikidaba Se Party Asigi Oina Menkatpa Waragadaba Awatpa Ama Oirigani Laikidraba Athoba Patho Asigi Maphamda Party Asigi Lubloi Pumnamakna Yawalgi Ikai Khumnabu Utli Mahakna Laikidaba Asina Maram Oiraga Awache King Nanglaba Imung Manung Amade Maruk Mapiza Singki Awabadasu Party Asina Sarukyari Haina Cherol Asina Makatana Fongdorikli